Nyob zoo, nyob zoo nawb tag nrho cov phooj ywg. Peb cog lawm xyoob, cov xyoob loj xyoob me nyob ua ke ze ze ntawm tsev no xwb na, kuv tuaj ntawm tsev no xwb, tuaj ntawm tsev no tuaj xwb na. Tuaj ze ze ntawm no xwb os, coj nej sawv daws pais ntsuag xyoob na, nyob nram no ne. Nyob nram no ntsuag xyoob qab zib thiab ntsuag xyoob txheb na. Tej zaum ib txhia, tej zaum nej tej lub teb chaws nws tsis muaj ntsuag xyoob qab zib thiab ntsuag xyoob txheb os, kuv coj nej mus qhia mus saib ntsuag xyoob txheb thiab ntsuag xyoob qab zib na. Tej lub teb chaws nws kuj muaj lawm thiab yom, tab sis kuv coj nej mus saib kuv cov kuv cog kiag ntawm kuv txhais tes xwb os, tsis yog lov tom hav zoov na. Ze ze ntawm no xwb os, twb yuav txog. Txog kiag lawm. Txog kiag ntag, tsob no ces tsob xyoob qab zib os. Tsob xyoob qab zib ces tsob no kuv qhia nej na, ib txhia tej zaum twb paub paub ua yam kuv ua lawm thiab, tab sis tej zaum ib txhia yuav tsis tau paub ua thiab. Tej zaum cov tsis paub ces cov tsawg xwb. Ces kuv yuav lov coj mus ces cia li muab tev kiag, muab tev kheej ces hau kheej kiag. Ces nej muab tso rau hauv tub xej ces noj. Lwm hnub es cia tsis yog lub caij muaj ntsuag xyoob noj lawm los yus yeej tseem laib noj tib si li na. Ntawm no ces tsob xyoob loj no, ces tsob no tsob xyoob txheb, tsob xyoob txheb no twb tuaj tuaj thiab na. Cov phooj ywg, yog nej mus lov tim hav zoov es deb deb ces nej tuaj ntawm peb no kuv coj nej tuaj lov ntawm tsev no xwb os, txawm tsawg tsawg los sawv daws noj. Ntawm no na, tuaj zom zaws li no. Cov ntsuag xyoob no ces tuaj plaub tshaj plaws os, tab sis nws qab tag zog. Nws kuj tuaj plaub ua ua plaub li no. Li no kuj tuaj dig xwb, kuj tsis yog tuaj ntau thiab na. Yus cog tau li no ces yeej tsis muaj neeg yuav tuaj kov, yuav tuaj nrog yus sib teeb, tuaj nrog yus lov li na. Yus coj lawv tuaj lov ces lawv tuaj xwb, lawv kom lawv tuaj lov, lawv cia li tuaj lov li tim hav zoov tej ces lawv tsis tuaj li. Ntsuag xyoob loj ntsuag xyoob me nyob ua ke os. Ntawm no ntsuag xyoob, tsob ntawm no yog tsob ntsuag xyoob qab zib thiab. Ib txhia kuj noj noj, ib txhia kuj tsis tau noj. Ntawm no, ntawm no ces kuv cog puag nrad ntawm no rau puag nrad ces ntsuag xyoob txheb du lug na. Tsob ntawm no tsis khoom tuaj lov li. Cog no ntau ib co no ntau ces mus lov lov cov ntawd, lawv cov ntawm tsev no hais tias nyob ze ze nram tsev ces thaum twg mam tuaj lov los tau no. Ces tsis tuaj lov li, twb loj loj no tsis zoo noj. Zoo thiab tiam sis tus npaug me me lawm. Lub sij hawm thaum kuv khawb na, nej ntsia na, kuv khawb tsob xyoob no, ces tsob tsawb no ces me aiv zog no xwb na. Tsob tsawb no nej ntsia, tsob tsawb no nws nyob hauv hauv paus, nyob hauv xwb os. Ces thaum lub sij hawm thaum kuv khawb los na yom, ces muaj tsob tsawb nyob hauv, nrog hauv ces kuv hais tias khawb los cog ua ke kiag no ces tsob tsawb luaj no na. Tsob tsawb luaj no ces yus twb laib noj lawm, kuv twb noj tau peb xyoos rau xyoo no, peb cim rau cim no na. Tsis yog tias yuav noj txhua txhua lub sij hawm na yom, ib xyoos no nej paub tias tuaj ib zaug na yom. Ces kuv noj peb zaug, peb xyoos rau xyoo no, xyoo no xyoo thib peb. Lwm xyoo ces haj yam tuaj ntau tshaj no phooj ywg. Lwm xyoo ces nws haj yam tuaj ntau tshaj no. Qhia nej li no xwb, kuv rov qab coj nej mus saib ntawm cov ntau zog. Ntawm no ib pliag ces kuv yuav lov ntawm no ntag, lov kiag ntawm no ntag. Tab sis kuv ib leeg xwb tsis muaj leej twg thaij kuv. Tsob no kuj tsis yog tsob xyoob qab zib lawm, tab sis kuj noj qab kawg thiab. Cog tau ntau yam kawg. Li no, no ces loj loj li no lawm. Nws siab siab li no, nws siab siab li no ces nws mam dam ces tus npaug nws tsawg tsawg na yom. Qhov no ces hav xyoob ces peb xyoos, xyoo thib peb ces zoo no. Tej zaum ib txhia tsis ntseeg hais tias kuv cog no yom, tab sis tuaj kuv qhia vib thi nej cog rau lub sij hawm, nej cog rau raug nws lub sij hawm mas nws thiaj ciaj thiab xwb os. Nws tsis yog tias tsuav yog caij ntuj nag ces cog ciaj no. Dhau nws lub sij hawm lawm ces yeej cog yeej tsis ciaj li na. No nws ntau ntau lawm ces nws tsaus tsaus. Tsis tsaus li no lawm. Los rau puag nrad na, puag nrad rau sab tid, lub kwj ha puag sab tid los muaj tib si, tsaus nti puag tid lawm. Nti puag tid, tseem xav noj tab sis chob chob, chob chob. Kuj tuaj ntau lawm dig. No ces ib tsob no ces yus lov lawm ib me nyuam maum tes tuaj na. Leej twg tuaj txog ntawm no ces kuv coj tuaj lov li xwb, kuv tsis yuav dab tsi li os. Tab sis lam hais xwb os, tej zaum nej nyob tim txawv teb chaws los yog txawv zos nej noj tsis txog li no lawm. Lam thaij rau nej saib hais tias peb Hmoob nyob toj siab no ces peb tsim tau tej no ces tau noj tej no xwb, tab sis yog tej co thiaj paub cog xwb os. Ib txhia lawv tsis paub cog ces lawv tseem twb tsis ntseeg na. Kuv los yuav txiv tau, kuv los nrog lawv nyob no yog kuv los nyob tau tsib lub xyoos nkaus na, kuv los nyob tau tsib lub xyoos nkaus ces kuv los tau ib lub xyoos xwb kuv cog lawm na. Kuv los tau ib lub xyoos xwb ces kuv cog lawm ces kuv twb noj tav no na. Yus cog xyoo ib ces xyoo ob ces yus tau lov tus ob peb tug, xyoo peb mus ces lov tau ntau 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 lawm na. No, nej ntsia no, nkees nkees lov li os, xav noj xwb. Tuaj ntau dua dig. Tuaj li no tsis lov ces siab siab rau puag saud lawm ces laus lawm na. Hav xyoob los nti, nti xwb os. Nram qab no nrad ces kev loj kev tsheb nyob nrad, kev tsheb nyob nrad xwb, peb cog ntawm no. Ho pem no ces mus ntawd pem ces yog peb tsev thiab xwb na. Thiab nej li no xwb os, kuv thaij xyoob ces li no xwb os. Tej zaum ib txhia xav xav luag thiab hais tias ntuj cas cog me tau me me ob peb txhiab nyuag xwb nws muab hais li no. Tab sis lam hais ua si xwb os. Tej zaum ib txhia yuav nyob rau lub teb chaws nws tsis muaj ces thiaj qhia paub xwb os. Ntsib nej li no xwb os. Los tau ob peb tug xwb. Coj pem ntxiv coj pem tsev. Nej txhob muab phua li os, nej cia li muab hau kheej li no xwb na, hau kheej li no ces tus ntsuag no tsis yog ntsuag dab tsi os, ntsuag qab qab zib xwb, muab hau kheej no noj tam sim no los qab. No ces nej cia li coj mus tso twb xej los tso twb yees ces noj ntev ntev los tau li os. Tam no ces muab nws phua li no ces noj ces noj tsuag li no noj qab tas zog li os. Teb chaws toj siab no noj kiag ntawd na. Tsis muaj khoom taj laj noj ces qab kawg kiag li thiab. Xyoob qab zib tham mab xaj no ntsws kua txob ntsws ntaus noj qab tiag tiag. Qab tiag tiag li. Noj ntsuag, noj ntsuag qhuav xwb tsis ntxuag mov tsis ntxuag dej li. Qab tas tas. Tus phab ej noj ntsuag. Ntsib nej li no lawm xwb os, los nrog peb noj ntsuag na, los nrog peb noj ntsuag qhuav xwb os, tsis noj mov ntxuag li na.